Piman po Karbi Anglong. Hemprek kilong lidet lapen siksidul ajakong kepi bobajok kachesong. APHLC asong kachesong along CRPF lapen Assam Police kepisik sagdun ington tilang. Karbi Anglong Soluk Sodak Piman. Airset prungset APHLC asong atung kachesong. ASTC kachesong ahud ason nang Piman. Amtang aporahud Autonomous State Demand Committee Hekpen ASTC asong kachesong ason APHLC non All Party Hills Leader Conference Hekpen APHLC asong atungta chesong bomno bangso kachesong along Police CRPF atung kepesik sakuna jok pinang an kachesong abang piatung areng ahu keso hem kang sam kachithap nang pendang lok pinang an kisum jingtang nang lo sita non anta hemprek long litik nitum sang se pukehang kisarlang asong si non anta chesong bom lang lapen siksidul pangtang nang ji siksidul aja kong kape bok ki korkri chesong bom ji pusi kehang asong si non anta chesong bom lang bangso kachesong along Police CRPF atunta kapisik sabdun mati kamkhedun dung bom lang arjumi melam APHLC ing samjin pen kachesong along pipot Police CRPF atum kepisik sakdun are Karbi Anglong ke India arlo kalima India ke democracy country buke pipot peace rally padolong leader. News Checks Report, News 24, Karbi Anglong.